iwa I Samoa nei, ia e whaamalulua tu lava ona o le tātou internet. Ia e alua lava ma whaale tonu mai no fuanga lea e tala noa tu ai tātou po kalame nei tai au, ia ui lea le tu mama ina fo ia e alua ma tape ma to ia mata. Ia wa fo ile le yo lau whaafonga mai. O te le lopo fe me ma fua mai ainu. Ia te le ia peia no whai atu le tu langale e tātou ni Samoa. Mo te le a nei meo te tupu Samoa. Ioi. Ia nā ne whalongo le whai mei te le tātou ma whale ia ainu. Ia te awa ia. I le tu langa whaina le te atu le atu le maru whale nganga. Ia nā le tātou e ti mai whai tātou po kalame. Ia nei sau noa inu ua e whiaru Samoa. Ia te au ia. I reo ni mena nau sau I Samoa anu. Nau sau Samoa e whātaritari le case le whaine le solo fulvaru. Le vai aso lea. Le ala le aia ma se nganga ia te au o toi fia fo I Samoa. E Australia. O le kei Samoa. Ia te whape toi fo I Australia. O na tasi anu ma fo anga nau sau ainu. Nau sau la vai Italia whaare langa ia. Le ala le walata mai le aso lea le aso lusu malvaru vai aso lea. E o vai atu. Pe o le maua toa anga ainu. O le piwa ta vai atu whina le a. Ai ia te awaia. O te unu sai lava tina lava na o mila ngona whina le I le tūlanga le le whetau I tūlanga le te nofu ainu. A te unu sai lava. O te manao a e whina le o te nofu. Pātari tali pele so lufu varu le ainu. Pia tūlanga na ia I langa le otu vai atu wa e whiaru. Ia o le nganga ia tau. Ia matua mamau ar whiaru ia tau nolo whia nofo lava nei Samoa. Pātari tali le so lufu varu lea. Ai ana le ai la le aso lua sul valu telefo. Ke alu nge ia le aso nei. Ia tata lo fatu Stevie upati. Ia manuia lo taia. Manuia fo manu taia telefo. Paftai lava inu. Paftai fo maleva noa e tuina mai e. Whapenan whaatino e fo neva enga tāua o tātou. Maftanga matama matina matua. Ia o le aso nei le aso lusu matasi. Masina I fitu lua fe luasu ma le ono. O te toi whātalo whātu le fio le nganga pa I e le tātou maftanga nei tai au le malei fua mai. E le soi fua maua ma le langi ma maina. Ia te o tau le alo whatu noa ma le manuia ma le tuolo tātou tamā. A toa ma le li o Yesu Christo lo tātou o li. Ma lo tātou whaola. O le tātou tusi whaitau I le nei tai au tusi a Isaia. Nona mtau pe lima sumleiva. Arona whai upe lua e whapea. Wa o tau ang sala wa mabai sinai o tau mai le tua. O noa o tau ang sala wa li liu e se ai o ia wa le to e whaafonga mai. O le tatou whaasora ni tae au. O silingi ai po o whaafonga mai le tua ia tatou. Wa e mai tatou tusi whaitau ma le fionga pa ia le tua. Wa o tau ang sala wa mabai sinai o tau mai le tua. Lunga winga. O tātou ang sala, wawawai se nei tātou mai le tua. O a o tau ang sala, ua li liu e se ai o ia, ua le to e whaafunga mai. Le ngate nā, ia ua li liu e se le tua, ua le to e whaafunga mai. Ise anganga whina le mura tangata whai mawhau whau, e I fōringa mai, ua li liu e se le tua ia I tātou. Awani ngalo ia tātou, wuli liu e se le atua, ona o a tātou ang sala. E whape whea la, ona toi so tai tātou, wa le wuli liu e se le atua, ona o le wharu la I o tātou ang sala, po wa tele a tātou ang sala. E whape whea la, ona tātou toi tala no atu I le atua. O ani a wala e mawhaiai, ona tātou toi tala no atu I le atua. Iaso ana mua, sa tele ni tala noa tu sa o tangata I le atua, pe ia na moli mawina I le fionga pa ia I le atua. Ai whape whea la aso ne, e mawhai la o na tātou tala noa tu sa o atu I le atua. Ioe, e whiu e mawhai. E whiu e mawhai on tātou tala noa atu I le atua I so se teimi. So se teimi lava tātou ti tatalo ai,
e mawhai ei on tātou talanoa atu i le atua. E tolu nani vaenga tā ua, e aon tātou maitawina, pe aon tātou manatuaina, pe a tātou tatalo. Le vaenga mua mua, e whingā ngalo le atua e te talanoa atu ia te ia, wā e alofa le atua ia i tātou, e alofa le atua ia te oe. Ioe, le teimi te tatalo ai, ia manatuaina, o le te tatalo i le atua, e alofa le atua ia te oe. Vaenga longa lua, ua wholafola mai e le atua, e whaafafonga mai ia te oe, ma o le a tali mai o tatalo. Paila e tatalo, ia e tali tonu le mele e te tatalo ai. A wā o lo whaafafonga mai le atua ia te oe, ma tali mai o tatalo. O le vaenga lon tonu e sini no tāua, tāua tele lo malama lama i le mafua anga o lo e tatalo ai le atua. Au e te tatalo tu la whai. Ia e tatalo i le atua, ma e savali me o lo e tatalo i le atua. Wa o le si tangata. Wa peia se tau loto. Peia se tau loto i le aso, ma le aso. E manatua, e te tatalo i le atua, ma e malama lama ni mafua anga, na e tatalo ai. E le whapela e te, na ona tatalo atu lava. Ai lo iai lo mafofau, e te leo savali le mele e te tatalo ai. O nai mea na e tolu. So swani ai tātou. Manatua, e mawhai o na tātou tala noa tu sao atu le atua, ona o Yesu Keriso, ma mea na whaia Yesu mo i tātou, maila iei yaso na mua. Ia, wali liu ese le atua ona o a tātou wangsala. Wa toi a fia ma Yesu Keriso, lea lau te mau wariso o tanga lea tātou te ui atu ia Yesu Keriso, wao Yesu o le ala ma le upumoni. E tā ua vaenga ia ta māmatina, e te loaile e se senga i teimi ia, ma teimi nei. E wha moi ma amene. Manatua foi, sa iele pā pupuni, e puni ti ai tātou ma le vā ma le atua. O le a lea pupuni. A le ftua umana tātou whaasohai, o le angasala. O le angasala lea, ua vailu ai nei tātou ma le vā ma le atua. Lea e tau mai le tuspaia, o a o tau angasala, ua vavae se nai o tau mai le atua, o no o a o tau angasala, ua le liu e se ai o ia, ua leto e whaafafonga mai. E au pēo na tātou mai tauina, ma mana tuaina. Ina o maliu Yesu i lunga sa taulo, na ia vesea le pupuni lea i le vā o le atua, ma i tātou. Na ia vesea le angasala lea. Ia e whaasau loto tātou, tātou tusotai, ma tala noa i le atua. Pau lava le mea e te tau na tātou whaia, o le talia o Yesu Keriso, e a vea mō tātou whaola. O nā alu ese ai lea o le pupuni lea, po le angasala lea i le vā o e ma le atua. O na mawhai ai lea, o na e tala noa atu i le atua. Ua wha pei oe se mālo wharongia i lumo se tupu, le tā ua ia o lo tala noa i le atua. Lea fwoi o wha pēr mai tuspa ia tātou o atu ma le loto tele i le nofo a li o lo tātou atua a lofa fua. O i nā tātou te mauailo nā lofa muti muti vale, ma tātou te mauai le a lofa tu noa e pesosoani mai ai tātou te a sili o na tātou mana o mia. Nā lo tu siel tu so e peru, e wha anu na whai upasfun ma le ono. O le mea la lea, e mawhai on tātou talano atu ia Yesu i le aso nei, le teimi nei. Mawhai foi on tātou o le atu ia te ia e a fio me o tātou o langa. A whai tātou te whaia mea nā, e mauti noa lava le tātou lu whale atu le poto le nofo a li o le atua, ma whaasoa atu ai mea o lo i to tonu o tātou ma whau mo tātou loto. O le mea moni lava ta māmti nā, o le tele o tatalo, wa uma o na tari mai le atua. Wa uma na tari mai le langi. Ma tatalo e fia tari mai ele langi. E te rei tatalo atu, wa uma na tari mai. Ai o le whalave lave, tātou te leo tatalo. O le whalave lave, tātou te leo whisidingia le tūlanga nā. O te le tali i ua fia mai,
ia ala fatatali mai i lau fasili atu, i lau tangi atu, i lau tatalo atu. E whawhena tali mai pe a tātou le tatalo atu. Peo la ngona nā ta māma tina, pā malosia e pe tātou tātou savalinga. O le isi mea, e le aini tapu la ai le tatalo. E le aini ona tapu, e le aini o sā, e le ai. E sa o loto lava oe e te tatalo i so se teimi, i so se mea, i so se ngangana, i so se nofoanga. So se mea lava e mwhai ene tatalo. Ai whaalango uma nei mea uma i lauta lio Jesu Keriso e a vea mau whaola. Wai le sea ngai te tatalo ai. E te le whaatuatua, te le talitonu. Le tāua le nā. Ona tatala mai lea le atua mea uma lo e tatalo atuai i le nei o langa. O le fasili la. Wai sauni la e te whaatuatua le atua matala no atu ia te ia le aso nei. Haftai nu mo le vanoa. Whaftai ta māma tina uso mtu whawhine fia tātou te whaasoa whaatasi le ngango le atua ia wafu le pokalame le marufa le nganga ta māma tina vi ia ma walunga peri vi inga le atua pa pena whaina mangiana yaso soifua. Malo, tai la wafionga le tapa au whaasina to le afua mo le tātou malu tai au, tau ia ina ia ma wapea le malosi mai le alii. Wale faa awa wina pea o lea vaenga pito sini nita ua tato pokalami. O le malu tai au. Le vi inga leo lea tua salani ai fo ni malu tai au liu mai. Tala fo i me o tupu le atupu tau tupu. Ya e mese fo ile. Tato au afatala. Po le tō fatala peo na masani ai. So maltasi minute o Natalio o le itu la e iwa i sa monei wha malo lava le mafuta mai le malo sa tātou watunuu le vi inga o le atua sa tāpena ina e le au whaipese e whakaasa mai fasto tai pe no tau sila ma mai mo mai ai ia o lea ua mai a le konferenisi ia po
le usunga fono fo ia le kalesia metisi sa fianga iai malana fionga i le prestene ia mes fo i le prestene o le auso felfani ia ma le mawalunga lava o tofinga a le kalesia me totisi pe ona iai neiva ia sopa ia latou ia o le mea la te fia wha amalo te fia wha amalo to le foa ia Reverend Pasili Farani Reverend Pasili ia masiona faletua ia whaapio ia o la ua lea lewa wa ai atu tu stofinga Queensland ia o lewa whai masea o le sinoti a Queensland boli e tuaila u wha malo i lau fionga di sea ia o le puleng o le sinoti a Queensland Pasili Farani masio faletua ia whaapio malo lava ngā lue ma lole ono sa ai ngā lue ngā lea tua ia o le fionga di sea to le foa ia Pasili wa leva na matau masani ia so ia a o matau ngā lulue i New South Wales i au se talia ia o se whaife aua ngā malu to le foa se whaife aua ngā malu tele ia Reverend Pasili Pasili Farani ia te ilola ia lea wa whaipoi atu ia Reverend Pasili i le tamaitai le ia whapio la sa whainganuenga fo i lea o ia o le tamaitai tausima i whaleo tangata mātua i o se tāria i o New South Wales ia tele ia o le matau maftanga i ao matau ia i Australia o te vaaya lava ia Pasili ese loto maulalo ia sa avea fo i la ua ma pule i le a onga le puna oa fai a onga i puna oa le a onga le ale kalesia o mtata ese i puna oa ia ona i le leile nsingi a Pasili ia Reverend telefo ia ai te i loa ua tatou whailoa i loa i whai ngā sao whai ia sa tatou ia i sapali ia leo lau tele i loa e a inga mai ia Reverend ia te au i sapali i telefo o i nana matau toi whailoa ia ima Reverend ia taluai ona waleva ona o le to ia i le kalesia metis ia ai leo ua whailoa ia tia ia sau whaamanuia ia i lana usunga fono me se fo ila si ona tua waleva fo ona malolo man malo ia ala lava ngā lulu e lava i tono le kalesia telefo ia awa o fia lava la ina ua au mai tu stofinga le kalesia ia o lewa sea nei ia Pasili Farani masion faltua ia whapio i le sinoti ia Kunselani ia whamanuia tele le atua lau fionga le sea Reverend Pasili ia masio faltua ia mawapea le maalosi mai le lii so i fua maloloina ia mesfoi o le tamau ainga whaaleanganga ia wale whawhangaina o le lafu mamoia le atua wa alelei lava le tele o le tamau ainga whaaleanganga ia whapena foi ona whaopopo le tamau ainga whaaltino ia tausinga le kalesia ai mesefoi sinoti mai anga lelei tu sa ai male au mawai ona o le finangalo o le atua ia whaamalo whaamalo na lua to le foa o le matanga nuenga le a Penerifi mai oi i New South Wales me o lo tatou au mawai ia o te talitonu o se taimi moa mua lea o ai matanga nuenga a Penerifi i le tausisea lea ua tula i mai ia le whaife au ia po o le tausimatanga nuenga a Penerifi ia si le tūlanga wa tausia le sinoti wa umala le tausimatanga nuenga ia leu whaopopo atu ai mal tausi sinoti no inga walua ia pulo wa toina tausi ia le sinoti ia whaatasi ma le matanga nuenga le a Penerifi whaamalo lava Penerifi i tupu mai ia olo ia i le kalesia lea wai o kalesia nei telefo te masani mai lava i tangata o kalesia me se lava la tautu ai sa mato ngā lulu e whaatasi ia pe fo telenga ia se umano mal faltua ia Jacinta ia
ia senta ia ma auto uma lava fa malo lava le tutu mau ngaluenga le atua ma fa malosi ta ton fo ia fo ia pale ia matawi ia tawi o lo nga lulue au na nga luenga le atua to le fo Bo ini le. tawi la ia tu a maua pe a uma le olanga nei le olanga nei ia tato watu le olanga atali na la tawi ia nga luenga fa le fa tua ele ngata fo ile ia fo tawi fa ali o nga luenga fa tua la lang nei manuia fa na ale o fa na i po whanau ngā ruenga la nā tawi la nā whaalalange. E ala lea i lau tautua matawela i tono ngā ruenga lea tua, so se ngā ruenga lea tua o lo o tō ngā lue. Mā lo lava Penrifi, mā lo lava ia te o tau ngā lue, ia lea o tau sea. Ia te o tau fo i lea tūlanga wai. I kare sia ka me tisito le fo nau ta inga uma o matanga ruenga ta itasi la tau te fia tau si sea ya la wo ya Penerife le foi fa manianga ya o le tau si sea ya malo lava le nga lulue ya te o tau uma lava to le fo ma ne foi do fa so ha foi na ya foi ya fa manianga foi tato po kalami wa foi ya mama tina o nga venga le tua lo fa pena ona tau ainga me foi ai tato ya me se foi tu langa de le sini ma le tau sinyo na oila to nga venga le tua maliela ta wa tele ye tu langa le pe ya tato ya wa lato ya nga lu lava lato nga venga le tua te pe foi la se ale ta wa ya le wa batu foi ya se ta si va nga ta wa lono soifua ta se fo le pale tua a fia toi mano falo yo masi atu mo boli atu le fe awo le tua wa e fo la vale tua i aso mai no a fo ingal venga sang ngalu rue fo isi fo i ta mase lu matu ya le fo watu la to so atu e fo la vale ale tua fo la va yesu yesu ma ya te loa ya o le nganga ia le famalo le nganga e si elvi inga le tua ya wa usia atu ya le tu langa sa ili malo ni ngalwenga le tua mai telen sa ili malo ta to la lang o la lang pisinisi ya tu langa le soifu ai le nelo lang alo sa ili malo la to ya telen ya nganga e ole le lang telen ya nganga e ave le tua ta si de me no e on si le fia pe yo o lesi au na le tu lo ia vai le ai na tu langa na pule lava la tu na le tu e famasi no me ia o fai fi au isi la tu wa ave nganga i la langi wa tele na le ave nganga i le tu au ave le nganga o tanga tele la langi wa tele na va ai me fa de tino ai le tu fa nganga ia le famasi no ina se si au na le tu wa le au na le tu e famasi no lava Yesu Kiliso yan so mana ia lau ngalo na to le fo e fa manuia to ai fo i le fisita inga o la au fa to anga e kalesia me to tisi ni fo i mai tau so ifuanga ya o ayuma ya o maua fa manuianga ya o fo